кетсен кехилер үтөсү бе аргыстах керек истелеңе бери күндүк рөчүлө бидгер хекаранан үлөдөн камнаган сагалыр үтү сайыңы саймаха күн болуктун эхе күндү бар жомдугар же бу мин студияга өрөттөн кыргыттар бүн катары таксары бит боллак бытна биги бүгүн бу кадр кеникер каалар жомдуттан кыраты керек истелеңе бери кистелеңдерин сегете мит стастин оператор бүгүн биз студияга кирен келет дебит мана хаманны камера лоб бес стука турар бигини бехеттен алларатан барадыттан усталлар онотон керек истелеңе бери таңылдан оголдан эхе көрөчүлөргө сыры аксын таксарыгар сүрбеттен такса кихи бу студия бут игер үлелен кинсирин көрөр ди кыргыттар жол курдук бу үйе ол өстөкүлөн үнү бихеха режиссёрдар бут редактор бут олорун араж бихеха команды берелер бихигини кепсиллер ипсиллер онор бу кулгах бутыгар саха хаджыр наушник тах бут онан же бу наушник нэнгэ эмэ бихигини бу болла тип болла диен бардын билен көрөр кепсир жон болалар онан же элбек үгүс жон сыратыттан таксар керек истелеңе бери бүгүн олус эрекес болууга ди ололоролор бииги көстүбөт кистербит кас бирди тыл өз кас бирди бу телевизор бите таксар кадр барыта көрүлен истиллен профессионалдар илидерен таксар онтон бииги бүгүнгү бирибит наха ураты болор ди кыргыттар же ол уратыта тока кыргыттар кыржык олус ураты болор кадия ханым бүгүн кыргыттар кытта бихето бу ыгык болары туран тоса кас бирди саха кийите саха хирин олохтоого сергей сөбүлүр таптыр бирок нега нохото бу чапарахтах бу мен кергеним ээте хотунум бихиха анан буңурбот чапарахтарын ийин агаллыбыт ото бу чапарахтар эре болбакка ноха себол анан то ыгык болла дагын ото жөн ону туура үтүү бирок нек түбеле күн болла дагын ото ха кийте то салама хомугер болбаади ол эми болон хетин кытта кыргыттар то бу салама биэми оңурукка ону күндү көрөчүлөр бүтер эми бул саламаны хайдах сөпкө кихи оңуруктаган кепсиятын баарабы бүгүн көрөчүлөргө сөтүгү кепсери билимнен турагами онуха тосе бу эфир бытын билемдир битерче алык тастыкпы тырылдылы колустукпу текинике дагыкпы тем баратын холбоон агалыбы сөтүгү кепсем баарабын бу сайын ити кинак краскалны намастан баарыпыта ону нагатагнигин билгин да студиотарды ласпагаи ална бем сайынга косметичкамын кирдирем күндү көрөчүлөрбит бииги бүгүнгү бирибит уратыты тиен биги бээбе битир ылжытыхпытса бүгүнкү кыргыттар бынан уну бирибит түмүктениде же элбех кыыс аймах кыыс ого сүрөгөн туппут кутун сүрүн туппут уолаттар келен ылжытыхтара кимдер болок агыя конуктаагата москва порока билген аят ута хажалар онолок агыя конуктаагата же бу ыгыак кемигер сайынгы кемге бии каракпытын сымната кулгаакпытын ырыларынан тыектарынан ньөлүдө хажар уолаттар болаллар кимдертен эме же интерхинеге бир тугаран хан интерхинеге бериңехпит ырыаларын тоюктарын истиехпит онон же бигини бирге болуң дээн эхеха сибиди тоголон пайдаң болуктун же билигин бу салама диэн ураты өбүгө сахаттан ото бихеха мээ аныгы сахаларга тиен келбит үтүү кес буллага ди кас бирди ыгыак болун жоро түген болун сахалар ото түмсө түстүбүт даганы бага хана сырдыгын сыжаяр бу хаманнык араас өңнөөх саламалары ыйыбытти өйдөн көрүңөрэ бу салама олох саха бырабыларынын оңолубут эбитсеп того диэтергин мана кыхыл өң суох мен билербин онто кыхыл өң диэн кааны белетир анын кыхыл өңү ыяман диэн каханара бир фольклорист культуролог этин харбыт ото олодо болана мөккөрбө ото баарыбит чигинен септе того диэтхантого диэтханан кыхыл өңү болан ото эми бир айылга туу булла ди бу саламага бу айылгага баар өңнөрүнере туттуктаах үгүн дийдилер е ону бу анал набор курдугу мен уланылбытым ону бу бедеми ыламын оңорор болакчы уну хаян дагын ото бу кылтан оңолдубут ото жөгөй оготун сиэлиттен оңолдубут болан кини били үйхайылыргытар сибестах тиен ис кохоннок болбалаа холоор болото бихи маны диинен бэбиттерүктаха тибит онуха болото бу белем набор баарын корот кыргыттары дин кулаковский айымнитолох харахпар костенкелер биле атаах ругалжес кыргыттар диханааман бииги болох өбүгелер бит оттон үйелерге хаалдыр бит көстерин тутухаллыт бүгүнкү халла мээлин оңоро тура болохсеп онуто буланы бу айылга күнөрүн булан барабыт эпте бии хас бирди кихи отон багааналаах буллаади улахан да кыра даганы күннаагы даганы бетер олохан аламбытта багаханаагын олох санаан санаан илиигер бу илиигер буланы материалгер иңирен иңирен бараңын этен бараңгыт бите
Оно было та хем бир ани курдук болар, хем бир оно то били этеллер батта бу ого танга хэнда оно та кихи танга хэнда оно били танга суя маранган та хаджа кюн кирбитин кеннеми тюнлере ин ие хохтахан. Он хем болла на тере. Баха на бутын манны кетэ тэ бит чу байта бу салайжа лахпыт биги. Жа сахабыт сиригер саман сайын келейдет тон Белей түгендер білден тұрын хияқтар болалылар, білген білі ватсапқа Нәхәл күлілің тұлықтарған әжіпті біркем. Үхық Нәхәл бәқтен, саға кейді бұл хайының бірдің, үтеудің бірдің үхық қабарымын, астан аймақтарынан үхық, онтан осы қолыны бірге бітір біт олардың үхық, онтан олуғынан, онтан зімләйшісінің бірді бұлақтыр үхықтыр, нәйлік үхық, олусы үхық, олонқа үхық, тұспа-тұспан үхық олар дейін. Әті қаханыры көрі әжіпті. Білген тұрын ұттын көрджөз, ғананы көтіғар олғынан баран ұтты көджіктаны сақалар бұл күхіні тұмнылары, күхін тұйыс-тұйығын туран барамын. Қайтақ сайын келбетгер үйрек құрсы оғайды. Аны бұл аны маңық бір интерегенай әтеністен тұрабын. Бұл сайын ден тұл сақаларға развивайся сайын ден тұқтаға бітсіп, исқоғанна оға Кыхыны турур тугар кыхам нилахты колор кыхан диен. Же интригене ме тух. Эти оны наха сөпті бігері? Оны табу хақатылата мындыра тух бар барата боланан бу тулгатар дилер дебетті. Оны бу тух тен хутуратаға тәкіп сетен істен аспытым. Сирт тылади. Сирт тылади оны табу боланан бу бігі қаннада хырттақ бұтайы, табілі қазбейді хер бәді тылдақ болла. Өтшеді тыла, олы мейхер тыла дейін үлгін болланын бұл сақалы тыл болу, табілі бәбіт қазбейді кейі білер тұлар, ханғарар тыл бұл болла. Үлгін әмей тұқтан, маңдық болланы қазбейді алғысқа табілі кәлбіт ғылжеттерді мұқтардағаны қатыр бейді келейдік тылары білен Тоқшынары білі күліс тұлларға қылауыр қатылығырын хайл бәқтір. Қаз бейді бігі күнне әді тұттар бұтан тұқ отық кейрі хайдерді. Оны ол бағы ғынаватын барытын бұмандық түмәмет бұ күріқі тағаран көрдірі қыры. Хәч өсталама бұтын әжір екен үші бай болы. Салама бұтын тұтамы. Қады бардар бұд, қаннады бардар бұд, ханға жайға дағаны ұруға да тейдіқ бұдан бұл күді күрік салама қамайыр еділі әқпетті бұдды. Бұл үгі бұл қаған дұмды бұл қайын, оны бұланын дөхі күлларынан бұл ұлық бұтты қарады білі қаз білді, амбастан ұл болықтарынан білі әдірдігі берелдер, оғы түрі өтіғаның әмей өнік саламы ғыды қақ, оның ұқтан-ұқтан елден-елден ұтты білі құбұрыта әлдерге күджік ұлған ұты маға төгес болар. Оны антары маңна білі көмағын, ғұрыдақын ұнықты? Отандық сұры ек қосы, құлады. Оны ұты бұл салама қақаларға рәбәр девет таңыны болан бұл арас омықтарға мен барғырғыр көстіребеді. Білі дейкі енер салама ордық жолан қасты омықтарға. Омық. Иә, сөбір үй біледі. Бұл маңна көті салама ұты нұң орды бұд, бәлімне әтебет жейінен тоқтағаны ғыры қаны суға бет. Оны ұтын қанны бет бұл кәсеталар арбытығыр яңға әбет тұт. Ол ұсқаппы тетеді көрші бәдіға енден Эксперимент олақ бейгі білінді бәдіқ бұд жүгінің үйінде қади. Бұл... Наға жүдігі еңдір? Тоқтары? Маның келерін ұлғы мәр артығыр? Маның артығыр. Аға, бастан артығы көріп. Еңіктен, сәр. Скап бұд олақ анал салама үйірі скап оңғылы бұды бұд. Да. Сен аға жүдігі еңкі бейін? Бұл маңның еңкі әсті бі Оныты бұл керек істеніңе қаныс бейді бұра әңегер бардығы ренде әжек бұл болады. Аннығы. Ден әрелі қоңырды бұл. Оны ұқыттан қаз бейді бұл сайынғы кәңге дағаны саламы яқты бұл. Жаппарақ бұдан тәлге әті бұл. Оныты бұл алады. Оны бейгі бұл студия бұл ғыр араңыз алады, сағатшы бұл алады.
Мен сайын келбетін білеті, сақаларға байылы толуғын білеті күнді хамы күнді спыталағы бұллағады. Түгірі қалағы түрәуіт ала спытын санатар. Онтан, қас бидді қағайқа алағыны оңырырғыр тұс-тұспа кестеленгілерді аға бітсі. Мен бұ жөгелер біттен дайыт тақпына, ұлықан әжейдер біттен дайыт тақпына. Қас бидді қағайқа хен бір туғары бәйетін ұраты немалаға біт. Қолыбыра мен немам дем, мен тестетін миксерінен ұқсы Қомуға қоқ болдың, үші болдың ден миксерді бүн, онына 5-6 минуты тұрыры төхебін тестіні бәйдің. Тоғы дейді қана бұрдуға үйті, онына сыңғыты білі барыда бір масса болдың демін тұқтығын тұрыры төхебін тестіні бәйді төхебін. Онтың бірді харылан барым. Әйеғі тұқ кестілімдер бағылыр қолды. Мен алачына бәйді үтігінің орым. Ачығына бұл үнді комочек бұл ұты құп болыр. Ән сұға болып атаға бекін дәмірін. Дәрі күрді көрінісі өндікті. Отымен бұл алайжында қастағанда мен тұс-тұспа рецепторды ақпын. Яблық алақ, ең бұқарат шығын өсі түгі біт әбей ұғам бұл. Өсі балықтақ, ең ұры тоңыр ғаджыр өтім. Онтан бұл алайжыға қолауыр бұл серге тоңы кейдіға әтелерінен тұн бүйі көрәшілер біт әмей білелері болу дегеме істебекіп болу. Табылы бастықы өс алайжығын Ha, bile kasalazın orada mı ayıp olup bak. Hem bir hatıra hatıra tuhtuğun bile hokparı inurun gibi hep bir nefter balkonga tarım tuhtuğun. Ama ben bir tek gün kalırın kaybı. Bir tek kalın kalır, ama ben onu da arılağ korun kaybı. Onu da kemiye gınarlara bit, onu kalır bile alaca inti itbeti anayın, en kalır bir alaca. Ne de bile horor, bile ayın ayın hıcının kura ondi, bile kıhı neyin örüske inki deha kar bugar. Cee, Allah bireyim istedim, ben de tögürü, tögürü. Doğu, Allah bağıtıp, barbatıladı uğran kahillerdi. Өтчәт бәқ алағы нәме барыр, өтчәт оқуға бітсәп, дегенен болланың бұл үсті генерал ағы ұрдаққа басын әпәбет бұл ағдарға сиерті өттітуге. Қолы бұр олық тей бәқ болланың бейді ал ағы үсіңіменің қыратық арарағы ұрдаққа ме басар дейді. Бәртәқе оның қас бейді қайқа маңық сөбелердің әйге өскөтін қанық әмет олық ұраты ұрсыптақ әбетір немалардақ бұлықытын бігеға ғоры женщинын ВК саға дейін инстаграмытыр бар аккаунтыр керенгет бігеге эфир бұт, бігеге бері біт аккаунтыр керенгет жа кестеріңдергетін сөбелергетін өблестеқтін сөп республика тәрәңғардар барыдан Жәрі, дебет оны ұты болды. Сер тон бағыты болды. Бүгін сөп тұты білден тұран қаз бейді түнеме. Бәлеті әтті қаты бұл қомыс тұғынан кейімі ұрастыныр болады. Білінге бәсі егір күжік ұлық ұраты. Қомуң қаты да ұраты бітті дәді тұқтағы? Бұл қаттың ұжырғаттан ұңы ғылы бұд қақ. Аластен ұрықтақ. Күйілақ бол бұп бар, меға анан бәйті күхан оңырам бербетен, оны түкен нереті күстіреді әқі демін. Оғылан қалар әді. Мен ғаш өйде. Оны түбі қанда дағаны бардар бұн, мен күру құмыспын етеген жабын сәп. Оны бұ хайынғы өккөтігер құлығыр бұ айылға атақсар бұтын әл бейір, оны тайынға бұт тұллан, күйіс оқ берерін ғынатты бәйбдер, еңірер бітер, өсі түрген болары ғар, аты бігі қомыспен ұрғы жәдімін, оны өнеуғын. Оны қасы, әмі бүгін олық тұра, поликосер тұм, көмсі әңдігер кейгілі. Бұ қомуы әмі әпке істияқты әқа бек. Оны қолыбыр бұл қомыс тұғын еттігі тұғыттағаны білі маңы келейден ең тұтты ұқтақ, хапты ұқтақ қытсәп, бұл атаққатын елейден білі аңғыт, онына бұл ұтыскытын аңғыт істияқты ақыт қаяндығаны. Әбітсәп, тұғы дейті қанан бұл бейілі ебетінен білі бүтінде, онына білі қомыс ең тұғын істемен бәғар білі маңдық Күпкіл ғастығы қомыстан хетіндерің, оны түбі бардың білді біт, еңірілі қайың, аны тәрістенге де. Қомыстыр тұяра алас. Мен секунде күрек қасылаға дүр. Әкеттіңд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 ің
Yeah.
Алуқомыска мастер-класс берекін хабабиттеха. Хадары кеге нға тұқтан біле традиционный олығырбут неманан ойнырбекенге. Атабыс етардыңнан ең қолғыроттан менің чутарым учуталым Федора Гоголева дента сахаларттан бастығы жақтар бұ андойду виртуа сағатын ұлбыт. Кен еқі верінен тұрадақпын, оны күру күнді түканды бүн, оныты бұ олынтынты. Кілінгі тәбі сияқпеттен көру көтіп құмыс бұн тұтта хайджарын, арақсыз патаргығын болы хайджар. Оны оғылар бардағыны өнлі бұн, оны табу... Оғыларын тәуі әргелері? Наға сәргелі. Оны білі қатсы жаммын, білі құмыс көне адымнағыны, олақ маны дәрі қалы бұры дегенлер, олақ әттірі босқы баран қалыр. Үйерелілер. Оны бұлы қамықта тақынан білген әкәр. Аға, шөйбі. Жә, әті күрдіктілерінен бейгі білген «Е болар жол» ден тұярабыт рубрикатын салғы болға елін. Әсі виде дұра болырын. Ие болар жол ден рубрика ото. Бұл сылы бұға раз әлбәк интерегіне қылжыттардақты ғырытты бұд. Оны то, кеге ото ие кеге интерегіргер темаларын тарихи хататы бұд, бұғаран кәпсі хататы бұд. Оны ото бұл сайын болғадағаны ел өр хамай ото долгуер тема бұд тен. Оғылар бұды қатына батыра бұд тен тұрдағы Қатамық болғанын қайда қоғыны күтті, қатыламаттық кеге өйгер әлбәқтің білеханы хүджарығыр атары қөбіден. Кәпсеқпен бағарабын, бұл қораққа дөдеремне ағды, білі қаянды мұра бар баққар әден. Мастатан тұран, сайын болла дағаны бігі тұқтан қалы бұды, таңыстан сапты. Оға мен өні үйдер болға. Дәті бігі наға жолақ жұмбұт тәқпін барымыз, әрін олақ тақтыра тәудеті қадады бігі күхіні күхіні әппетіне қамытынан білебет, сайыны-сайыны күхіні сағы бардан білді әдір дебетті. Оны құ бұл ата бұл таңа сұлары түйіттен тұл ұлғанда кейбі болғанын бәті білер болғады. Бұл хайын кәрбеттені. Оны ата бұл білейін үсі қаттыңлар тақса тұрғақтара тұқтан хамай кейі ұта хайын білері дейін ұта қарашқы кәтәбет. Оға мен ұта қарашқылы хайын, оны сәләпі. Бұл әләпәлі әчікілің әкелінің құлабыру үші байдық кейті әйін кәлбеттен білігі. Оны ұқы бұл әті бұл сайын қаяндағыны әті бұл воздушный змей дейінде. Халғын үйені дейлер, тұқтыды үйені дейбеттір воздушный змей үйтіғі қағып оғыны күтті. Оны әті білі қатанда дағыны әті бұл тұспа бәйті тұқ болға де. Приключение курдук болан тақсар. Оны оқыттан бігі оға аспытыр зырқынанын ойнатуын, қандық ойнатуын ойнатуы бігі оға жаңыз. Лаптыла чықпыт. Велосипедіне? Велосипедіне негінде. Оны оға болты бігі күрі жамы күрік албор бұтыр. Куатылыға тәбілі резинка астыңғылан айып бері әтті бігі олық. Резинка ойнатуы бұд, оны тәбілі классики, Бұрағаттан ойнат, лапталан, велосипедтан, оғыны күтті нек білі оға азғыт ойналырғыдың кәпсен көрдірді құтын, келдері күтті ойнатты құтынан қасында қаста құғыты ордық интерес ергер болады. Оның тұйға да дәремне қадағаны хивекке олардағын, оғыру тағын олардағын нашуей болыр болады. Бұқылы бір қораққа болады, балкон мұтын керге тәкпетінсі. Мана қаяндағыны табы сиеметтен әрі білі үйміттен болып қаты бәлемдағыны расады тұлар, оныңғы дағаны ламмаранғын қолы бір. Олар тұқының оған болары бәйті тұқтақ болыр болады. Бұл жоқтығын кәпсеқтен кәйіғат бұын күн көті-көті Әмет жөбәт тәді, отсытта дағаны тоқ барататын әжейді кіті бұғы айылға сұстығар дейін бұн. Үліға үйерінер. Үліға үйерінер. Дисциплина үйерінер. Оннық, ғаян дағаны. Оннықты бұ, оғаны кітті атақыннығы жағын ден. Тұспа білістіғын терапия дейбітті бұтта мебілі. Атақыннығы бұланың күй қотуынан сүйрен, кумағынан, тағынан нағыны сүрді қаты бәйті тұспа массаж, оны бұл оғы әтінен қанынан бұл хирид өлдіңі күтті чуға сыджар.
болар болади. Оныттан гахти матерки дахаты бу огону каннык баар огону хаста хаста огону бихи оларар дойдубут үгехигер итагалигер оннат историятыгер хысхырыктах батхаяндаган ону хаты бу ыхтары ота керей хаджын хыджар ота тох багана келиге оголор мастар дыхандаган оху хайдан комустан үнгүлән үрен көтөн бу бардын бахары булак бу бу ыхых саңа халарга булана хаңа жол көрсө хүне диен бу бесин хүрбе бир күн үр холобор тох буланасты дито күн солнцестояние ден тап аны болланын каз биди умут барда нурот брахниктер бит канада амет ус брахниктер баллар бит финляндия ус брахниктер баллар бит гүн улахан бели ытык күн болан тахсыр битсе онтон өссө тоголор кыт хайда хинен хаха бит ден тап тату бу үйрөтөм баран чугасты бу хайрегер туризм кыт хайда нерер ол туристическая базалар баран корея кысып аны чекерген итен булрын ин жыл кыт яма баха каста хериде болланын туристический а быйыл кыбланы кыт быйыл жерде буламы телбек тохаян даганы быйылан кадекке бара хаджак бутун багара быт ото боголору оны та ыхтары корея деп теседи ону теңесе ото бу оголор кыта таңас бутун бахарысты бут онжур бутун онна пикник Хәм билеңге бала таһайын кемгә холыбыр төреп биттәр билән торана та үләди кемер үләлире булу, халатлыган хук булу, угыны монтан быз булан көнүһүн дагыны пикник оптары биле кара кара бит йөрәк дип та Нью-Йоркка биле. Йокко, паркка, центральный паркка хәтерләде. Ичә баманы биле клетка, кыгыл маңган клетка лет булганын телгән маранлар биле ахылар булачылар дип атта. Оголары кытта тинде корзинка хта халык бутербюро тарап бусты халыгы урына баран таксан. Тогы тахты дигән. Кардыска та Instagram-га да тиһәм бит атта биле күрде халын халы дип булады. Оголар дигенен инлек моментләре һәм багар өддөргөр хатыыллар аны куруу көрүү ханы хыжырлар булади анан андрине булади кыгыттар өсөһү бит ухатиле хати холу бир эне түгө тиек кабы этне мандан рам калиманда ха интриге тема болуп элеген так амыстан көрүнөр илибин таник илим караганы канык илимде аха теңдерди бу бу теңдер курду э банда баалыста редакторды карчыканы көрдүрө гот жарай Катерин Бригин. Ага. Аргулана хатыс катын көрөк кара. Ага. Эсе. Ага, аны Сибир халы болот. Бу, көрүн бу. Американская делина бойшик, э? Ага. Аны бу фотошоп эм болот. Ээ. Тоо арыя маны болот иди. А, бир түн күн көрүп бүтөт. Бир түн күн көрөр мәҗи, э? Аны ол бу бин илим бире караңга ди, э? Аны бу сәйнә косметичка бит, эме. Урата болохтах, урата болохтах. Көрүн нере бу? Ток курдук эбе. А, мен барын эстебедим ойлойм. Кытты баптым да. Ток мы гынды? Туяра. Мен билебин атты бу эме. Ток курдук та хасам протест. Мен бар атты агыр инген хоп. Биле би кайып атты. О, крем эгенте. Солнце защитный крем же биле кадар бил ток эм байк атты. Крем не кадар тоңсы курогына да ики бага екен ди биле кектери тарыгын батты ди. Ата бу начи бар эбетсе. Күрүн бу? Стикер стик курдук. Ата бу саха херен күндө көрөрө хүрдөн хаджы юла. Защита да? Ты беген да. Оны олок туга хоха бит. Бүгүн деп айтабыт. Э жай жагын? Онда били каятындагын, эрк сау сыртындагын, илегин дагын, сырыгын дагын. Ондагы бу манды караган тагарда басар, э? Аны себу кыйыбычы Нәтне алканнан кастә кана биле көмбай булар батты билмен. Маскала. Улдан та хер көрүн. Аны биле ата урут биле тохатты. Менә фарфоровая кожа тохата ди. Та мода ди, ха. Билген Кореяга, Азияга, ха. Эффект тохчилер. Стеклянная кожа дилер, ха. Ул ата та най чагай да ул бака кайда харманда келпечи хеди. Ага, аны курдук болта, ха. Аны сибу тох бар чебек бу кошон жината. Пудра да ботак, тональник да ботак. Орта тунан. Кердилар гэтэн. Ага, ана, мэндэк бидэр экэн нахана, мэндэк көстөр көстөбө курдук. Бели кэр асыжайдан ара кэхэр. Иккене экэн нахана, ото ту курдук уже, тон курдук бола. Иккесе ойгарди. Аны көрэм бо. Гель бар, алоэ. Бу мигин камара ставда.
هم آنها با آلوینه من کامار سات اگر بیستن که خب هم آنها شیب نه کنی هر تکا گن آگلر گاد اگر نگن قیان که هم اطیاره تن استن که هم آنها سنتری نبا کنی بیگی اپیتر بول بکه بتدخ بته میه خیر دی و میر دی آنو که آنو اتینی آگستان برن امیه بتدخ من ماسک کرد آگستان برن 15 میت جن برن هندکه نه خدارو ایشون بپولان کالر آلوی آلویتند برتکار بسیار دینان نه اکه سریع آگلر گاد اگر نه کامار سات اگر ندینسه Әсі бұл студия отыр дағаны, тапалиды бұл күті әдеш. Сұндығын маны күті әдеш. Ты бұллақ енді соғысда, әдеш, оны үшеу байды қыребетің сұнықтақ бұд, бұд дүрбесіні ұғаллақ бенгі. Кәрін ғарды дағаны, білдерің күті құты бұл, қара чоқ әдеш кейлен олық күскер астыр дейлерді. Күскер астырсы, маны күнай күн ұққынады чөйді. Жа, оны бұны хачи мұны тағыл хабілі әпенденсі, мұны мұны егер системалақ, тағын ерсізданады. Оны... Мұны өйдеу қабет? Кумақары бол бақы? Мұны салфетка дей? Салфетка, ға. Мұны көз... Білі сүреге тақсы бұд арылақ тереге әптіқті? Оны қаттан кәйін, оны білі қайығын. Тары әсі бұл үлелен барын кейі арақынлары барағын, әне кірдіп үлі кейі арақын. Білі пудыр оның үгір оның бұл ұрынылыр, оның бұл көстен ерді. Әне көстен ерді. Оның бұл сайын болағына бігі бағар, өтөсі төлен дұл, теретен дұл, білі туш бүттен қалығын сұқы. Оның бұл ұнхачы бұдастығы Мені төміне бейметі тұқпарату маскалары хүйім бір. Қаян дағаны. Әпті бұл сайынғы кенге кейі білі ұлажняйші маски дейінің ұрыры ұрдып тұғалақ тейдер. Оны масканы, білі таңас масканы кәден маран ұтуяры еген жәрігі шөп ба бұл ашы ғынып. Мен бачы беймеді. Тұғы дейтіқіне білі ұтубақайын қалбы пұллақына Өтөй бүкіржік тағаны ғынемыт күлді көріңденер әбіккенде мен тағай бізім өлген бачы білгімен ғадытта ғаджабын. Оны маңық мист тендер балыр дей. Сіреге ғарыстарын көбе ғаған құлыбыра пүйоқ чайдақ мист бар меға. Біде мен нәқ втора фруктовай мист тен бар. Мист тен боланы бұға ғуралы бұд. Тұғаме тұғалақ састап дейін. Оны білі сереге ресторан көбе ғағын, оны оның бәді көрін қалыр, ұңғар құта жағын оның күнгі қысты дастыр еқін. Корея кіргіттір, бұ аңдай дүрдінен самай білі күкілі күрдік олық идеалінай олы өтір. Олық самай кіргіпай көжалақтар кеннер білелер дей, тірелерінен. Оны кеннер оны сүрбәті астыралыр бүт түнге. Сүрбәті күн үстеті әп, ұқтаға жанлар. Олығын ол мистені мемін нағы білі әйтім. Оғынан бұрантан нағын көріптаға жауапында болар. Хин тоқтығын. Мен өтшіғы өңі ұстырынар дейін наға әдбәқті ханыр. Оны мен күнә атымасына ғатыр, оны түй бейістейін ханатымдан ұстырына әтшіпін. Ол да болдар ұттын күрек тұғала қабиді ұндығы бұл. Жа, оның күргіттер әге мен өсі тұқ кестеленгер әйеқі балырын бейеқі инстаграмғы керен сұруйда қытына наға үйріқ бүт көте өқпіт, күрәшілер бүтін күтірмей өрлесті еқпіт. Білеген күпкілгіс реклама, онтың бейегі студия бұтығар жа әтін әрбіп бұл күрдік әлбәқ күс айымақ сүреған құтын тұпыт олаттар бар болықтыра. Кірәрін. Сырдығы сұжайыр, керені керәқсір, өтеуіні түстір, керек істеліңе беріге білге бері біт тағылын тұттын, әтін ғарбы бұтарынлар біт біт көрдік. Әлбәқ күс аймақ, әлбәқ күрәтші сәйтші күтін тұппыт, сұқас үрәтін тойғын сәргәтші күтін тұппыт олаттар. Білген бейгі студия Үрған қамсыңылағы үнкілерін өсі ғырған қолбұрытылардағы модуляциялағы ғырыларын күтірі наға жүндік өпке жөрілән толыр олылар. Оны мен көрдік бұнан әл бақтек оны репетициялан, ол өбетір жарықтынан, ол сұраттан таққар үлі демін білебін. Оның кенлері олық күскі бастылын де қанады, оныттың кенлер айар үлілерін бір сәргәтшілері болабын. Оның жа студия бұтығар болаттыры көрсе оғын кенлер өр бағай сақа әріктен тәйе әджан Москва көрдік қоракқа үлілі қамсы жарықтына атын тағымға тақ сары төбеліміне әджанлар де қанады. Оның кенлер бүгін бүгін студия бұтығар күлді ғалжыт болан дейін кәділер. Оның жа
Кыргыттар көрсөгүм, Snowboys белех уолаттара Михаил Кычкин, Эрхан Попов, онна Андрей Говоров. Бүтүкүнөн уолаттар. Приветтерин. Жатуу кулунахты эгеги мен билер менен билген Москвага жагат, бу аяр тутар уйлагат саатын дагымга таккары. Я онно кунакутун курдахер болахти. Кечеде ханым бден бах, бихи бу Москва курак кашпит бит намно бир сил болла. А онно там бу силиге бихи бах улине асуп бит бах яра хаттера да асуп бит яха хеп. А бейвит не сечедик билли бит. А онна бу на протяжении года бихи тютеры я хача. Примерно. Тут без сыра. Он дебют, он на Бублинге Труганен, Бегеги Жара, Мюзик, Тин Лейбл, это контракт, я с ним трогаю, он на Буонал Шигалага. Один были Эмина Галара, Эмина Галара, Бахти, Ожи Лейблга, Талфай, Амали Навали, Дин Блигин, сюда один был артиста Баллар. Вот он на Буонал Шигалага, Биган, Магнег, Россия. Ассен, уже. Ассен, ужасно. Россия, мы так говорим, что Тарара Рывит, Бастыга, Рывит, Сюрахтенер, Ангел Земной День, он на интернете с ними говорит, я Тарара. Не, олиен биги бу сахаб жон тони титрисине кёрдей хутин багарбут бигине дэн аян а бигине хоб бигин индир таксио. Ону павла дэтон рэд по рэдэ хилин наганел бахки хит тансер гэта гана тахам нах полар болота. Бу жарат хунан кратикл гасгэтэ нах рэхун багарбут нус кётон бу холобра. Энгин эл бах арас премиалар бага баллар ди бу угаске кумлуй бутти харсия страдатгар. Ол ону холото ко бу жарадин оттон биллен турон агаларафтар хүндэ кыхтаг жон хэл буллахтар ди бу бэйлэрэ этерге жири санга моданы килэрэ саңа тухара тренеры диктуйдур дух кыхтар жон онун бу жараден фестивальдары даганы музыкальный премиялары аны радиолахтар тухтахтар ден он күстах кымсахын дияхка онны кирсивип кеттен билен туран хашугей онна колубра билген тука хамай булгам тоготун уран лөлихи жагадай билген да то билен туран үнкү үнкү вокал актерский да мастерство либо артынан жиңе эти сценага бихи көлдүрөп бүт Чувствую, как маленькая часть работы. А ты наоборот, за кадром халер, он лежит, бери, не любит холодное холодное. Он его. Он вроде кунгут хайда хари, бо Москва бир кунгут хайда хари. Москва. Москва, бери это. А, оп, ты вот. А, ты вот. Ты не сони кедер, ты я готов, это хаста без кадра. О, хаста датан, хаста датан. А то рано было, дженга. Бир кун бери хабо съем, кабут полон сеп. Холодно наоборот, хаста данга лебе хилю лег, потом сеп. Тюндери студия холодно брам, сеп. Чертна брех пот надо хаян даганы. Ну хаста сейчас, ты куда холодно брежешь? Кунга бери, ага, кю сейчас чертна вот. Он то укуная жао хангарылары, аяммыт саңарылары токуды окутынады. Укуная мынык творческий процесс бара тұрықта. Вот, онна кейхәтін монтаж инвете барар, жао нергіл бағы өлілі ақын бір. Ютубка каналы ақпыт арба. Ага, каналы ақпыт. Вот. Мен көрі әтші бі. Чүкір ұрыш. Вот. Онна. А табу білген жүпускайға ғынена кәлі. Ғынена. Ғынена патрауылу білген. Андрей, Москва, короче, ты бу истечься сахалартан от нахта. Джигне хох. Ну, челар Москва, получается, киндер интересный индиан сахалнер на хавлюлер. Мелодичный бонду, хайдах ту бон. Сахалнер на хавлюлер. Парка ему лачивает, он на хаячилар. Концерт программы берячит, сахалы, но челы братан мукту кавардар в этом братан лачивает. Оно верилер, сергилер. Антомин, бу сылуста тэхэхан нэк Россия, то есть радалар рэхэттарэн билдэл джонару кэтэлэ лэхэ рэттэ дэйду, тэмин билдэр бинэн тэн бар болохтэ, как сэнэр мэлэттэн? То бары билдэргэ курдэк бу сылан нарад, сыл ангаран нарад тугар бэлэй, Дима Билан клибы гар, ухлу адахпа гэнам баран кэлэм на бэсиюпэйт, он на были опыт набраться опыта где курдук весь процесс все мощный процесс хотя полары в день то музыка тугар стелин стестой стадион Александр Степанов тенор рэпер бар были мало половин с рубит такие вот относи к мне Ирина Нельсон Ирина Нельсон конечно да что такое кляют это тело он это мусти вид гугар для партийной зоны тогар эмин а что если нас в котенок карбитим, он на, а то мы журналист понеп, он тох пар кислинги любим бардан, манник идем баром, он ол идем туго на мебель ген бегем макав на идем, олх бухатур тагата, девочка севера на тену, ага, Blackstar студия та
оңорон таһарбыт версиятын олох кыпкыра бүгүн истеэ жүрдүм. Кылыксардар аранжировка, аранжировщиктара оңорон таһарбыт докторунсу. Анан бу кистелеңге мен кыратык билен туран жөңөргө атакка мен кепсе билбете болгон мен болгон мен мен истен калбытым ойлойн. Билгини дохтум бар. Биги бу сулуштата диджей Дэвидтин музыканы көтөрөлөйбүт. Кени конкретно Black Star бул батах, кени Black Star артисттерин көтөрөлгөн Black Star компанияны көтөрүп билгилер ойлойн. О ону этерге кол. Ал кени билгини бейнекте билген тесно начал это ходить. Он у меня Сергей Абитим день тох, бо девочка севера день гитин. А то манне олох калбулух пар дирести битрем была джин. Я хас бидин от этим мелодиятам баратин белебин тулану хем белебин. Ол гнам баран кинем орбута олох. Ха урат это хилди битехе. Он на биле Кавказе нам которых отдали биле начала латахтар на Минига спай тухтах акцент нахтар ди. Эги мен нук холовра сахагат нук кестен лох из хилден лбутеден. Хай та холу лехатам мутай тугулан гати хилди. Там бия на тиби питер бия холох разы питере бу маннык лыхтахыт, маннык хаяхтахыт, тен көдөрүн бе биттере. Ии бу манера атын лыхтахыт, тен барты подсказкалар, бе ол түндөрү элин битер. Көрдүбү то манера атын көрдүбү битерин дегер басудаган ба береме барар, чага-чаганан. Ола бетер, ча хайдахатынарынан улан уна бүрін деветер бітті? Хо-хо-хо, конкретно, пока бұл оқпы тор дере. Хо, бе бетер бастар бұл айымен ағаны, е? Тембр бұтынан, бұл бұр. Оно музыкаты на мне буаны глы, блин, хайдах модные, хайдах популярные, он тут говорит о Арбите, Джей Дэвид. Мен бұл көрінің ұрамын, өте бұл ғағылыныттан білерін көрер әсінір болам. Дені бұл таңыз күтін, сап күтін, тас көрін күтін, дейін күті кем үйлелі әрі? Тәр әрхан. Ото? Ото әрхан. Бұл қалу бұр хемір. Хемір әдәрдір біт. Следим, пытаемся следить за трендами. Ола тебе ятан. Бевет, уксун бевет, она хула про бу бевет. Сообща. Там мы хайдарай мех вас рада хох то и не. Хох то и не. Будьте здоровы. А ты касас так она. Минда, касас перед этим. Сколько дашь? Сербеке саста. Сербеке. Сербеке ляхмана. Қадара бұқ үс болын үлелер қамандаға тұқ болады. Тұқ кекей бол, бадақ ары ұстықтада қос болу, білігін бір үс кекей, үс кекей болады. Түхі маңның құлыбыра санаға тең қайдығыр боланы қайдық бір тұлы болады. Қадағыр бұл белгілер мұт, күні бай белгілер өпөлі, 24 месе белгілер өт, онына ұшы қаз бірдей кеге қайдық тұттарын, қайдық қаптарын бұл маңның ситуацияға кене қайдық пәйдің тұлдарын әттерінен бардың білгілер өт, олеген ұшы... Қайдығы да тақсы бәді? Аға, оны құрды. Қырық кетсе маңның тақын сәп, оры, бұта ұл қайдың қаж, просто, максимум бітті. Оны аты ұлған әтегелерін қаған тақпады. Оты бұ түріп бүттерге деттен, Аллаға жағатеттен тәлейе жаңғыр білен тұрын дағы тағатер асастыр, тұқтыр бұл ақыт дейді. Түгі қамайсы білен табылан астығы дейді. Оны саға астырын астығы дейді. Картофельное пюре, хаби, никто. Типа, коллаборация гай. Кини пюре астыр, мен курсы. Мен хитсуя. А как же ты? Ото бы, бача кет битил джестер бутынта, ала жилах курсер была. Ие диях курдок, ие бомар джол, рубрика Алханар Генна. Гент, ие. Антон, сахарат? Сирин ахаттан юлиттен самай тугу ахтан келдеги дей холовара, тугу ахтан дей. Саламат. Сахлы асты. Бәріске? Тон бір. Бартын. Бартын. Әт особенно. Москваға жаңын хен бір. Үксе курсы. Курсы еген, туары бәпенш паршылың енде. Жынна ақылы етін чейдген олық нөкақтағын. Соқтығын, да? Аты жынғы түп патсарты? Италарын италар, конечно, но бітәр түрген бәді бітәлар. Ата Москваға нөлір оғыты? Москваға бігі... Стрелец. Морской район, а его в последнее время Аллах постоянно. Не Агава. А ты Салгынан тоқыны? Салгынан крыса. Стрелец крыса. Мен весы, он собак. Козерог, он крыса. Как
кырсалар да биттен да. Кыңгылар. Антым бу мен кырдык буну бу халбак токтакат инди. Эңин раз браслеттерин кете хатырып кет. Бу кырс калгыт ту эбетер кергел бу. Бу оголор билек тайтыр. Оголор билек тилдер же. Фан встреча вот бул хатырда да фан встреча. Мен буларны эге наха активный түмсүлөк сугуриячы деп дакытын билебин деп. Колбура бу ака хайри көрөтү билен турам була. Туура группалар, оннор кызылы группалар ин баалдар эде. Онтон Москвага оннор биле анан херген көрөжүн оголор эме баалдар эди. Ага эме кеп центр. Жолок бу бар Москва бар ажымын эгине. Баран эмереден келим деп күдүсү. Хада кысып эдек бүттө баалдар. Аны бу сугуриячыларга тустарынан кеп сенер би. Ага тон сугуриячылар биттен бияка билдестере бу Бүгүн биз Москва коркка албахарахны пачакалы кылган турдак бут. Но ал көрөн барадан барандар келени хатка түйөлөр кыйылдар. Жөбү ким нахы тек хатан жак деген айталар. Ал хороктор алар. Онна хороктор беги бу YouTube канал бу жебирин сүрдөн сайттан турат. Онна арас корттардан барларда көрөлдөр бейтин. Эбит беги бейтте союлар бут. Онна айти блогерлер кетте Россия тагына блогерлер кетте бирге коллаборациялар мыта ме ал келенлер эмес зрителдер бияга келенлер эмес эр дилдер. Вот. Онна сөтө. Комуктар даганы көрөлдөр. Комуктар далар. Билим бу турецкий кавер инде ага бутур тагда. Корейский кавер да ага бутур. Казахстан да көрөлдөр. Чөндүк бартынан ок үрөлү атыбыт. Ана хин абилден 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 абилден. Кыры кырылан. Ото бу Азия омуктарыкты бары бейбейлери гартардалары болуди. Эхдини. Ага, тынар казахтар бит аген ителе. Казахтар. Самый басты вопрос и казахтар. Корейстер гыты дилдер. Корейстер, окыта корейстер гыты Онан тоо кетем буряттар, тоенстер. Ата сахабыт тей тахатна кыйыл. Сахабыт тей тахатна. Наоборот, үйрәлә. Ага, үйрәлә хәдәр бу бихи ул тер бу тәбит Россия. Бир Россия, Россия. Входим в состав России, олеген. Бир. Бәби җәмә дә бит. Бәби җәмә дә. Ага, Андрей Нефти. Атан самый умнулыват урады беләх бу сугриячылар биттән туго атты. Сагычу. А, сагычу. Ганар. Тере? Ганар бугара. Ну, в хорошем смысле. А, чуве. Нага Пехоты техави. Долгутула. Долгутула. Ленина. Ага. Ламбе пипит, он бир бу биги сугуриячы бит. Урут рукаттан. Хоп, мана жоку сайду бу кал пипитин кэнэ хэп. Урут рукаттан кэнэ бу инстаграмга, твиттерге янар биги урухудар бутын тахар. Урухудан урухудан тахар артта чагу бутам им бир бу кэнэ баар дэм билар тивит. Но, бу хатур тагата. Сэрэ бэдин реклама кэнтэн истэн Же күндү көрөчүлөр бит, бу хатур тагата, жакускайга, сноубойстарга, ким согутчу урат беле хоңор бутун биге көп кылгыс реклама кенттен билек бит бигинин бирге болуң канада калбарыймаң ам этрине реклама кенттен Керек истеренге бери бүгүнгү ураты эрекке сыңгырлах ылжыттара сноубойз бөлөк ооладтар болалар же рекламага барыкпыт иннине умгулубат согучу бирок туунан кепсетен испиппит ону же билин арыйыхайын кепсиян туук белехабе бу отуртагыта площадь ленина лаң кентен бу сүгүриячы бикелбите же бу эха кехи женепите мындык суулабыт эте игер токпары билдибет эте колобор торт жанабыт колобор эме тогур мындык коробко игер эме сладости болу жанабытым Ну, ариде. Ну, вообще, мы шок там, реально шок там. Моя, моя. Туда отельбин тебе пинет. Оказывается, это ох. Камера. Камера GoPro, хамы бетехек модели. Нашу идея. Ана бияха блогер дарга. Ютуб канала. Ютуб канала жанга олох сочу белага да. Ана наха күнді белах. Наха күн алах. Туғыда ғана етар бетін олох. Аяқ бұдан айтам барын тұрды өте бұрды. Ну, ең бұл батча шансы тұтын тұрым бұта сөйбедді мақтал. Василина. Ой, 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 Василина лох, уван, уин сидарен, Василина, пока бигник ты бирге хал, он тоа дека бригнес рез тиех питеха, ага. Бо, еги, усулаттар, рега усанен, тарюки тэхэсэ хэннах жуна дейди. Хайдах, рега кэлэн хал бэкэты, онна. Сагутчу. Ханнат бухарар кэйн лэн хэптиэн этэлдэр, дейн, ойган нот хэйтага яады хэлдэр. Итага яйвэн. Хазэ бэдэки хэйн бир, холстах, Бухангара бутте, ол уже колос. Те уже колос так, бутте на лата. Просто беги бу мана хайдах тут тарга хайдах. Беян подачу. Ага, он уверен, их канат, дзинге. Вот. А то одно дело, мене лыр, но другое дело, артист поларами от Олох Атын, Хайсха. Вот, у нас хайдах беги бу мана кадбит питтень.
Я хочу что-то поработать, холодно. Чай, хана сегодня уберет инди. Как ралан уберет? Хин уберет инди. Куча. О, мне холодно. Плюс пен, бен. До этого не рекет уберет инди. Бука стра, гитара, лага. Не уберет. Упан на хан да на бука на сцена. Холодно хан сцена галдея меня на вот там. На бу. Та джахайда колос. Кистелен хаджи удавит. Джахайда. А то Андрей, я хададе. Я вообще хан дала вот это. Потому что, ну, джанам дала вот лер. Именно бем в роду семьи ходах уйдут. Да. Кем дала от них? А то Улана Ребен Девик, короче, Джон, он тух один. А там гитара Юра не дитим. Она у отрока битра, она эрбитра, группа Кирихмаран дитра. И Барани, Лухан Барани. Он на битра Сименга Тибитим, а студия, он у Улана Кирбитим. О, дивите, че вы вердех питьете? Короче, курдук вердел. Антон, колос таханан, бейни подачылаған таханан үсті слух тем барды. Жете білеген, бұл рекламы кемер манна наға слушды. Меха күдірік, бейе слух бұтын бірі векілі әнара очарытын атқалы. Чара, енте атауын әхей. Қатайын жара. Чара. О, тақтамады ма, мен. Ай, И музыкальная школа. Прослушивание. Барда, барда. На тухти рыгет полудина сентен амплуата на гальбах. Хай ту ту нарыгнан. Я кучи просто. Я думал, уже проверяешь слух. Вала на бевятин тьбу атыгит атынатым байтак те. Хайда? Косатку бута кыча один, да? Кыча. Эндрюске. Эндрюске. Он байвит. Ураты байтык үнкүлүгүт камсанар ураты стиллякыти. Маны билген хайха ким хореограф барду, үйретачилахып төбетер. Кей билген байты дек көрөн үйренер кеме бар. Амастан бартын байвит турур дейбит, ондан кене кей хореограф на жубут, ондан ме билген байвит турур дейбит, жексу калемет. Вот, это вот үшін барын уркутай танцевальная прошлая дека начала тахана. Менің күлерді, Мишен күлерді, Андрей менің күлерді. Де чоң ұлтты бақшы, үнкүйі толаттыр тұтанылар мүкіргіздер, бір емен күйге берінен қалыққа деміне қатыл кетеу ұқым барында. Әй, чәрі. Түгі берді. Наға ұстыға қоқ, бір емен тұққа. Бір емен. Чәрі? Қамсыныңға? Қыра-қыра. Кып быч кай, чара. Басын дүйжен, бастан көдіру қа да, бастан көдіру қа. Бастан көдіру қа. Бұтан үкті? Қанық, бұта. Сразу. Чара. Бір, икі, үс. Та-та-та. Ой, ай-ай. Мені мен мәнді қатым, да? Чем ебар дұттен, да? Енен бітер. Енен бітер. Жегіне бұрыс той, жегіне бұрыс той. Ханат, көрді қара ғыры қанса. Басын дүйжен Он там обратно, да? Обратно. Пап. Он там лывет и... Оу, дядя Витя. Ага, хэп-хэп-хэп. Он там. Шаг, и он. Оп. Бок. Шаг. Обратно. Хом идут. Думаю, теперь хап ты вот. Хап ты вот. Бедер тат ты вот. Ой. Левая рука. Правая рука. Грудь. Пам. Он там. Шаги, два шага. Хом идут. Кардиот алдеки. Не труха есть. Он на пауэр. Пам, пам. Он на турнес. Круто дитро. Тары, как все другое. Чара, я себе. Чара, пару раз. Ди. Чара, и. Бир, ики, үш. Он там. Ша, ката тут. Пам. Обратно. Хоп. Он там тан, да? Хапчи. Правая рука. Грудь. Обратно. Он там шаги влево, вправо. Не как это чего да, Донарди? И там, турнут. Тогда. Вчера и... Кирик из день белёх терегли, ох, тен, да. Snow girls тем была, Вчера. Последний раз. И считай. Раз, два, пам. Пам. Пам-пам. Бегена вартан, лик пам-пам. И день, короче. Тыш. Раз. Та. Тыш. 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 Пам. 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 Поворот. Встали. Все. Изи. Что было, да? Что было? Меня нахпар, меня нахпар. Снова герол с тем был охча. Онда? Тере, ты певит, а если ты говорит, когда рамити? Если ты говорит, да? Ага. Ари простой. А то каблук, каблук тахти. Ди, усто. Каблук, каблук тахта. Да? Ой, мы не сто. Тере? Тере? Что она спокойно вертит?
Базовое движение из хип-хопа. Баунстин, кач. Сгибаем колени, мы найдем назад. И раз, два, три, четыре. Шагаем вправо. Раз, два. На каждый счет один шаг. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Вперед. Пять, шесть, семь. И восемь. Вчера вправо, влево, вперед, назад. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. И встали. Вчера теперь сами. Смотрим на вас. Вчера харгаладен кетки. Вчера пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все, восемь. Да, а там ты, я бирим кюну холвер, ты хайрюри, ты хатнеху бир, а лас сангар яга, хабу санган кюну. Ас кюну хигар, холвер. Басан тру рухана, ди арахны. Ики юс кюн бара чал тру руга, грега бар тегар, номер тру руган, ал кэнтэн, дя раз тахан барар, бағар тугар олар тахан барар, ола мия чатан, дейлі опсай болар, ол мэнэх бар, бир рэх. Ага. Джере, улатер, эти ослабы тут дверь микрофон на редалдер, хэп? Эти, я хан Аллах, дюнгу, эфирген Аллах микрофон на. Он даже кюнды карачулер бит, беги, сахабат сригер, бачу шуй, тюгенге, бачу шуй, кемге, кэлэ хэджер, улатер, бутын, маннан грам барамыт, илла пакры, иттах бутына, араха, там бата болу, онан. Бригит, бегини кэта турангы, тэбэ сэнген кюлэхэн, сон бой стрэктар, иллахан дэн. Появилась рядом наяву и в заснеженной равнине станцевала для меня. Ты милая, так красиво, не могу найти лишних слов. Безусловно и без спора, ты принцесса севера. Девочка севера, девочка севера, девочка севера, потанцуй со мной. Девочка севера, девочка севера, девочка севера, потанцуй со мной. Ты танцуешь так красиво, я схожу с ума. Я влюбился безответно в девочку севера. Ты танцуешь так красиво, я схожу с ума. Я влюбился безответно в девочку севера. Девочка севера, девочка севера, девочка севера, потанцуй со мной. Девочка севера, девочка севера, девочка севера, потанцуй со мной. Мне было по барабану, что меня путем своего обмана. То будто бы в капкан, меня всего поймало. Наверное, тебе было мало, но ты словно я, ты в тебя сильно влюбился я. Эй, как же мне с тобой нереально повезло. Как же без тебя, дорогая, я прожил, не знал никто. Ой, детка, ты будешь только со мной. Я по-любому там, по-любому подлечу на яхт любой. Ты танцуешь так красиво, я схожу с ума. Я влюбился безответно в девочку севера. Ты танцуешь так красиво, я схожу с ума. Я влюбился безответно в девочку севера. Девочка севера, девочка севера, девочка севера, потанцуй со мной. Девочка севера, девочка севера, девочка севера, потанцуй со мной. Сен дивиде яха күндүк арачылар бит, саман сайыны, умнулуват керетүгеннери, кесе хадери.